Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas ana pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adama gayam nobyo ni Ma'am Bettina, Madam Celia. Asino tinakaamwam iti dayta, ineng? Ay ni Ma'am Bettina mismo, madam. Nukasta, imbaga na kan ka. Wen nga raw, madam. Kasano ang maamwak ngay, no di na ibaga kanyak, madam. Anya? Wen, madam. Imbaga na kanyak nga adanubyo na, iso nga amok. Ha? Talaga at chismosa kayo ababaunan. Na kayo pa'y adagos tinakadamag may papan iti dayta. Ay, saan mat, madam? Inyam amo na kada kami tinobyo na, idi na minsan ang nagkuyog da nga imay ditoy. Kaputan na danon na kami, idya kumidor. Nagkuyog da ngay may ditoy. Wen kunak, madam. Iso ang nakita may. Kita mo yo, madam. Nagtarsi ka, agbagay dalaunay. Ha? Wen, madam. Ang mga nuuray na kayo. Mainlove kayong tao no makita yu tinubyo ti anak yaw. Ha? Sigurado adi na kayo pagananaw, madam. Gaputa bakit kayaw? Na, agpampanunot ka kadi, ineng. Nobyo ti anak ko da jay. Iso at talaga at dinak magustuhan. Talagang awan ti sentido kumun mo. Ay, alangarod, madam. Panawan kayon dito. Mapanak aglutaw iti naimas amakan. Tapno mapunas. Manday tapong tutiyaw. Anya? Seryoso kayo mo dito'y beranda, mami? Agsarita taman itinalapat, Bettina. Anya ka ditinas ka na pagsaritaan tayo? Pudno ka de nga dan nobyom. Uwan, mami. Pudno dayta. Apay adi mo imbagbaga kanyak ka. Inun-unam pa'y dagiti babaunan anang ibagaan. Ngam iti siyak ngaynam. Pasensya kayon, mami. Busy kayo mat ngamin iti kalabas. Kan may sa, idin tulod nak dito ni Ronald. Awan kayo. Kat danana ineng kan nana bebang tinadanunak iti komidor. Iso nga inyam amok idan iti tunggal may sa. Ronald, tinagan kinobyom, Bettina. Wan, mami. Kat di kay madanagan. Iyam amok to kada kayo. Nagasat ka mata, pare Ronald. Apay ka di, pare. Kat no nobyam gaya man ni Bettina. Agasam. Jackpot ka talaga. Barang di isukat pare. Ay, kat agsingsingpat ka ngamin na, pare. Katuan mat, pare. Sabagay, amo ka nasingpat ka, pare. Ken nagagat ka. Adda kan kaamin ng agalad timay sa alalaki. Abirbiro kan timay sa babae. Isu nga inayat na ka ni Bettina. Ayaman na pare. Ang pare. Adda mabalinda. Isu anas kan nga agtarakan ka itinwang. Baka kan baboy. Parchen tayon to, intun agkasar kayo. Sus, nagadun na ay. Agbabawi ak sa ngarudan, pare. Sikamat pare. Kunkunak lang day jay. Adda kayong dayta. Noon niya ti pagtungtungan nyo, intun pa nagkalay sayo. Mabayag pa'y kit di dayta, pare. Enjoyin mi pa ti agnobyo ka nagnobya. Tatang, inaklon na ko ni Bettina. Ay ket nasaya at ano kastaba raw. Kunaklakit din nun di magustuhan. Kapota kastilang ti kasasad ko. Nakurapay tayo, idin to tabak nang da. Anak ko, no may papan iti ayat, awan tibak nang ken nakurapay. Tinapateg, ti ayan ayat yaw iti tunggal maysa. Sa bakay, gusto kayo, tatang. Wen, anak ko, dayta tilaglagi pa mo. Ala, aywanan yo ti ayan ayat yaw. Agbalin kayo anapudnaw iti tunggal maysa. Uy, sabali at talaga ti in love Bettina. Apay ka di manan, Eileen. Kat syempre, kanayon aganado iti trabaho. Anya? Kat isumad. Sipod na gayan ayat kayo ka ni Ronald. Kanayon nan ti pa nagtrabaho. Nga may di. Kanayon ta arumwar.
Masapa tapay armuar tapno ag-shopping. Kan tapno mapan ag-disco. Idi dayta, Arlene. Iso talaga sa baliti in love. Nagbalbaliw kan anamin pinsan. Well, talaga kasta. Ngam, awanak pa'y lang amin itimod nga ag-disco. Awisan kan tumanan. Ngam, abangan moong tanak ni Ronald no kasta. Saan? Mapantalaang mo't ag-chill. Saan ajay aginom nga aginggat matumba? Sabagay. Iyamamom kanyak tinobyong Bettina. Wan, mami. Ngam saan pa'y nga ita? Kano? Saan kami pa'y nga nagsarap? Damagag to, no? Anya nga aldaw tiwayana. Apay, anya ti trabaho jay nobyom. Agmulmula itinatangkan prutas, mami. Iyamamom nga rod kanyak Bettina. Sige, mami. Awan ti parikot iti dayta. Ikuyog kunto intun addawayana. Ronald, kidkid dawan ni mami, nagpasyar kay Jibalay. Tapno agam-am mo kayo matan. Awan parikot iti dayta Bettina. Ngam, kaslam mabainak mat. Anya ko mga iti pagbainam. Nanumuak lang amin. Kasla sa anak amay kari asumrak iti napintas kan dakkala balayo. Si Kamat, no talaga nga ay ayatan nak. Awan anyaman dagita. Wen, ay ayatan ka unay. Ngam, maawatan na ko man ang makarik na iti panagbain ka na kayo. Amumat na sana ka naruam ang makipulapol ka nagiti babak nang. Alawanan, awan pagdanagam. Gaputa damami kan daddy laang ti adda iti balay. Kastamot ng damanang ining kan manang bebang. Sa bagay, naamam mo kung damanang ining kan manang bebang. O sige, pumasyarak to nga ron iti balayo. Tapno maamamok mo ten damamim kan daddy. Agyamanak, tapinat gamtikid daw ko nga umay pumasyar dito ibalay mi, iho. Bueno, madam, gaputa kayat kayo mo't amaamam mo. Sigun ken ni Bettina, Ronald tinagan mo. Bueno, madam, Ronald Binaldo. Ronald Binaldo. Bueno, madam, Tagaano ka kadi? Kan asino dagitinagannakan ka. da Anton kan Hunya Binaldo, ma'am. Ha? Agnanaad kami iti ilit ti kamanggaan. Ngam daksang gasat, taawanan day dinanang ko. Isa, dua kami laangan kanitatang agbibiyag. Agmulmula kami tinatnatan kan prutas. Kaputas sa anak-anak alpas iti panagadal ko. Nilang amin tatang ko tinangisakan kanyak, sipod awanan day di inak. Anya? No kasta. Amam ni Anton Binaldo. Wana, madam. Tsak lang pagkarop nga gamam mo kayo gayam. Wan, agam-am mo kami. Katala, agyaman na kiti oras mo ngay may. Agyamanak mat iti panang sanga iliyo kanyak, madam. Ikarik, jak to pulos pasakitan ni Bettina. Tatang, agam-am mo kayo matgayam iti ina tinobyak. Nalipatak nga agpaiswa dinamag. No asino ti akin anak itinobya manakaw. Ni Celia Suarez, tatang. Anya? Ni Celia Suarez. Kuna manakaw? Uwan, tatang. Am-am mo na kayo matgayam. Wine. Agkaubingan kami. Iso nga am-am mo ti tunggal maysa. Iso matlagayam, Wine anak ko. Kahit nasayaat. Tati gayam anak na tinubyam anak ko. Putdan yun ti relasyon nyo iti day ti Ronald Bettina. Ha? Apay, mami. Awan mo ti amo kaparikot iti relasyon mi. Kan maysa, kaam-am mo yu launay. Ngam ibagayo ket din apot den mi ti relasyon mi. Adda nadagsan arason. No apay akas taunay ti panang tubngar ko iti relasyon nyo. Anya nga day tarason, mami.
Ibagayo mo't tapno amok, kan tapno maawatak. Saan pa'y nga itati umno a panawan, tapno ibagak ti rason. Ngam gede, potdan yon ti relasyon nyo iti daychay a lalaki. Saan, Mami? Aging gaajak maamuan ti rason. Saan ka makiwin naswas ka ni Ronald? Anya, kabailan nakasukiran ni Tan Bettina? No amo ka na saya at yar aramida. Saan ko nga isardang, Mami? Apay nga min ayat adi yung kayat ni Ronald. Gapo ka di tanakurapay laang. Saan? Katanya nga ron. Basta! Maamam to iti umno a panawan. Hay, sabali at talagan dagiti ubing ita. Di dandeng-denggan ti may bagbaga kadakwada. Apay ka di, Madam Celia. Ni Bettina, di na dengdenggan ti bagbaga kenkwana. Ay talaga makaungatak. Apay aya, Madam. Di na nga ro dengdenggan ti may bagbaga. Apay, Madam. Adda aya ti imbagayo adi na dinengag. Di na kayo sinungbatan. Sana kastati kayat ko asawan, bebang. Di kamot makawawat. Ha? Ti kayat ko asawan. Di day pang pangag ti may bagbaga kadakwada. Tilatan kay kayat dater aramidan da. Kasta. Ala, panawan na kun dito'y bebang. Awan ser-serbim akasarsarita. Ammom, ineng. Kasta unay ti unget ni Madam Itay. Apay ka di manen, bebang. Saan ka nung ngamen nga inkan kano ni Ma'am Bettina dagiti imbagbagana? Ay, kasanuma nga min. Pilitan da makisina ka ni Ronald. Day tangarod kay. Awan met ti makitak aparikot iti dayta. Amangan mait no kursonada na ni Ronald. Ay, wen nga agpaisoan niya. Ay, wen no saan. Amangan no ti ama ni Ronald ti kursonada na. Sikamot, bebang. Tila pa pampanunot mo. Ay, kasanumat nga men. Kat kastaunay ti panangtub nga na iti relasyon da Ma'am Bettina kan Ronald. Saan ba't nga iso ti makiasawa no bilang? Ay, day tangarod ka. Madam, paumay dito. Day. Anya jar aramidin nyo dito'y ineng bebang. Agis istorya. Ha? Talaga aday talag chis-chismis ta mo yung aramidan. Ay, saan kami mat nga chismis, madam? Agtintinulong kami laang nga agislice itinatay. Saan kan nga grason pa'y ineng? Ah. Ala, bebang, pumanaw ka dito yan, taing kaglaba. Kat si kamat ineng, agluto ka, kat kay masam tagluto. Sige, Madam, panawan kayon. Ay, si kaineng, tarimaanam ti panagluto, ma? Ay, areglado, madam. 100%. Awan palyado. Na. Amaw, Ma'am Bettina. Kasta unay ti unget ti inam itay. Apay ka di kano, Nana Ineng. Amumatan jay inam, bruha. Anya? Ay, sigurado amay papanmanan iti relasyon yo ni Ronald, Ay, nagsubang kami ngamin maipapan iti dayta, Nana Ineng. Ipapilit na makiwin naswasak ka ni Ronald. Ngam, di namat maibaga, no apay. Ay, day tangarod, ma'am. Diyak bala maawatan no apay. Amangan mait no kursonada na ni Ronald. Ha? Da kayo at talaga, Nana. Ang tinapod no na, diyak maawatan at talaga ni Mami. Iso nga aginggat awan ti makitak amadi iti relasyon mi ka ni Ronald. Sa anak amakiwin naswas kan kuana. Nasaya at matapinat gamti awis ko nga kisarita ta, Ronald. Well, Madam, amangan nga mino napatag ti bagayo kanya. Talaga napatag. Iso akinid daw ko ti panagsarita ta. Anya ka rin ti bagayo, Madam. Nasaya at daytoy apan nakisarita kan ka, Ronald. Madam,
Inayabad ka, tapno ibaga, nga adaywam ti anak ko. Ha? Wan, kat sapay ko ba tanalawag daytoy kan ka? Adaywam ti anak ko, gaputa saan ka kayat para kan kwa na. Ngam, apay, madam. Awan mo tiyam mo kadagas nga aramidag. Kan napudno ak ka ni Bitina. Basta adaywam, awanan ti adwaso. Adaywam tapno na saya at ti amin. Kan tapno saan nga adda kumaro ti parikot. Oh, apay Ronald. Naunag mo't day tasin naay mo. Kinasarita nak ti inam, Bitina. Imbaga na nga adaywan ka. Gaputa di na kanukayat, aparakin ka. Anya? Ay, ni mami at talaga. Noon niya launay ti makagapu at di nakakayat para kanyak. Naibaganan ididay ta kanyak. Damdamagak no apay, ngam di namat ibaga. Iso akinunak mat, nga aginggat awan ti makitak aparikot iti relasyon ta. Sa anak a makiwin naswaskan ka. Agyaman no kasta. Ngam, amangan mo ti kinakurapay ko ti sana pang guston ti inam kanyak. Saan mo mata pobre ni mami, Ronald? Ngam, jak ang mo no apay. No saan at kinakurapay ko? Amangan mo't no gapo iti kinalaad ko. Anya kinalaad? Awan tinalaad at tao, Ronald. Tila sasawam mat. Kung naklaan ka di dayjay. Ayam, ala. Ipakita ta iti inam nga awan parikot iti relasyon ta. Iti kasta, di nantub nga rin. Kinasaray tayo gayam ni Ronald, mami. Wan, Apaya di yung bagbag akayat yung gaya makasarita. pasensya kan Betina. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Anya tinagsaritaan nyo, mami. Pasensya kan iha. Ngam imbagak kan kwa na nga daywan na kan. Kaputadyak kayat aparakan ka. Anya? Anya ti pagbanagan, ti saritaan, dagiti agina. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetay wita alawas ana pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liway. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naadaan iti relasyon da Bitina kan Ronald. Nakapungtot ni Madam Celia. Gaputa saan nga imbagbaga adagos ti anak na, nga dagaya man nobyo na. Inyam amo nga rod ni Bitina ni Ronald, iti nana. Iti may sangal daw, kinasarita ni Madam Celia ni Ronald, nga daywan na ni Bitina. Kinasarita mat ni Madam Celia ni Bitina. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas ana pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kinasarita yung gayam ni Ronald, mami. Wan, Apaya di yung bagbaga kanyak. Akayat yung gaya makasarita. pasensya kan Betina. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Kat, anya tinagsaritaan nyo, mami. Pasensya kan iha. Ngam imbagak kan kwa na nga daywan na kan. Gaputadyak kayat aparakan ka. Anya? Nukasta, talaga ak kontra kayo, iti ayan ayat mi? Wan, Mabalin ka di ang maamwak no apay. adda na unag arason Betina. Iso apang asim tadenggam ti bagak. Makiwin naswas ka iti daychay a Ronald. Kas iti nakunakon, mami. Sa anak ang makiwin naswas kan kwa na, no di yu ibaga ti rason.
Anya, Wan, mami. Naskan nga ibagayo mat kanyak no apay akas taunay ti panang tubngaryo iti relasyon mi. Tapno maamwak mat. Ineng, ingkabilinan ni Mang Igme. Apay kaday, Madam Celia. Ingkaibaga nga irwar na jay lugan tadda papanan mi. Mapan kayo kadi agdayt, Madam. Ay, Na. sa bagay. Agbagay kayo launay. Bumakit kayon, lumakay mata ni Mang Igmay. Perfect match. Seryoso ka makisarsaritakan ka? Ay, pasensya kayon, Madam. Ay, apay, papanan niyo kadi nga agpaysaw. Adala na patag apapanan mi. Iso asaan at tila pampanunutam dita. Ay, kasta ka de, Madam. Wan! Iso asaan man akong conformity bagbagam. Ay, uwan, Madam. Di kay madanagan. Mapan ko ibaga ka ni Mang Igme. Tapno makapanaw kayon. Makapagchismis kami ka ni Bebang. Hoy, Ireng! Saan ka tangtangdanan dito yatap no agchismis lang? Ay, kamalit imbagak, Madam. Tapno makapagdalos kami kunakuma. O ala, panawan kayon, Madam. Mapan ko bagaan ni Mang Igme. Nakapasar kayo, mate. Anya ka diti maipaay ko, Madam Celia. Aging ka ita. Awan pa'y kayam nagbaliwan ti talon mo, Anton. Ado dagiti nakamula na tengkan prutas. Nalawa ti kapagayan. Ken ado dagiti tumatayab. Ha? Maipalagip-lakat nga rod ti napalabas. Ti panang bukal ta iti arapaap ta para kumaiti masakbayan. Celia. Juan Anton. Aging ka ita. Sa diwa pa'y laeng itilagip ko tinapalabas. Ti may papan kadata. Iso nga'y maya, taumay ko ibaga abagbagam ti anak mo. Tamakiwin na swaskin ni Bitina. Anya? Nalawag ti mbaga kanton. Diyak kayat ang makirelasyon ti anak ko iti kasken ka amang luluho. Diyak kayat ang masakitan ti anak ko. Akas iti sakit anariknak gapo iti naramid mo. Saan kamot a pinasaktan idi, Celia? Isu asan arumba nga mairaman dagiti anak ta iti napalabas. No amom lakuma. No kasano kasakit ti panang talikod mo iti kanyak, Anton. Inayat ka iti kastaunay, Celia. Ngam saan dak akayat dagiti naganak mo. Isungawan na aramidak. Ngam ubaw ti panagayat mo, Anton. Gaputa dinak inlaban. Kasano nga ilaban ko ti panagayat ko kan ka? No si ka mismo, ket dagiti naganak mo ti tungtung palam. Kasano nga ilaban ko ti may papan kadata, ket si ka mismo, di naktulungan. Ha? Ngam napalabas dahitan, Celia. Aklunen ta ti kinapudno, asaan adatati na ikari iti tunggal maysa. Isu abay anta kuman nga ginayat dagiti anak ta. Saan ta kuma nga ipagail ti pagragsakan da. Basta, ibagam iti anak mo. Tasardagan ti anak ko. Ay, Nalawag mo't siguro da itakan ka. Ala, panawan ka na. Tay, kalpasan ti panagsarita yo ka ni Madam Celia. Maimay-mayang kayo matan. ay, No. Apay tatang. Anya ka ditimbagana. aging gapay lagayam ita. Nasakit pa'y latinakam na kanyak. Ha? Apay ka no tatang? Pasensya kan, no jak na ibaga adagos da ito'y anak ko. Kinapudno na, nadaan kami iti relasyon. Anya? Ket day tati makagapaw, no apay adi na kayat, amadaan kayo iti relasyon iti anak na. Gaputa aging gagayam ita, di na pa'y nalipatan tinapalabas may. Ay,
Isumot lagayam Wine, Ronald. Agamak nga amangan ka na numasaktan ni Bettina. Ngamjak pinasakitan ide ni Celia. Talaga lang adida kayat dagiti dadakkel na. Gapu iti kinakurapay ko. Jak inlaban ti ayan-ayat may. Gapu ta ultimo ni Celia. Dagiti mo't dadakkel na ti tungtong palin na. Kat ita, si direnak ajak kanuin laban ti ayan-ayat may. Kastagayam tinapasamak. Ang bayan nyo, tatang. Makalipat tumot la siguro. Ken maawatan nanto. Asaan ada kayo tinaikari iti tunggal maysa. Sapay ko maanak ko. Tapno dinan pakibiyangan ti relasyon yaw ken ni Bettina. Apay kinasarita yo pa ni Tata Anton, Mami. Gaputa dinak mutla ipangpangag. Anya? Denggan na kumabitin. Kayat ko makiwin naswas ka kin ni Ronald. Gaputa jak kayat amasaktan kamat. Akas itipan na kapasakit ko, idinagwin naswas kami kin ni Anton. Naadaan kayo iti relasyon ka ni Tata Anton, Mami? Waniha, kataging ka ita. Nasakit lat na tinakam ko. Gaputa di na inlaban ti ayan-ayat mi. Apay, anya nga min ti husto na pasamak, Mami. Di na inlaban ti ayan-ayat mi, Bettina. Gaputa iti imbagan ilolam adi na kayat apara kanyak. Kasya'y latan. Nga, Mami, napalabas daytan. Bayan na kami kumamot ka ni Ronald. Tapno da kami ti mangituloy iti naputid, akarin kariyo. Saan? No imbagak amakiwin naswas ka. Aramidam. Saan, Mami? Ay ayatak ni Ronald, kat ay ayatan nakmat. Iso apasensya kayon. Ta sa anak amakiwin naswas iti nobyo. Sabali kami kada kayo kani Tata Anton. Isumat laga ayam asaan akayat ni Madam Celia tinobyo ni Ma'am Bettina, bebang. Apay kanungamin aya. Na, agkatawa kamot, ineng. Kasanaw, gapulagayam taaging gaitakit saan pa'y anakamubon ni Madam Celia. Anya, kasanaw, ineng. Sigud gayam nga gayan ayat ni Anton nga ama ni Ronald kani Madam Celia. Isumot lagayam Wan, bebang, isubat lagayam akas taon ay apanang tubngar na iti relasyon na iti dua. Angam, saan ko maarumbang? Gaputawan mo ti pakainaigan tinapalabas da, iti relasyon dagiti dua. Ang amangan matnon ni Anton ti ama ni Bettina. Ay, saan, ineng? Gapo, tanabayagak akatulong da. Kat naimatangak ti panagsikog ni Madam Celia. Tawon pa'y tinaglabas, sipon nagasawa da kan ni Sir Amado. Sana insikog ni Ma'am Bettina. Ay kaawag nga ron at talaga ti parikot. No da Ma'am Bettina ken Ronald ti agasawa. Basta ag-move on kumangamin ni Ma'am Celia. Tapno saan to nga agsaksakit tinakam na, inton makita na ni Anton na sigod akaayan-ayat na, nga agbalentaw nga abalayan na. Jacqueline Pagarot, nga dagayam na palabas dagiti dadakkel ta, Ronald. Wan nga ron. Isumot lagayam adinak kayat ti inam. Asaan ko maarumbang? Gaputa sa bali damot kadata. Dahil tamat yan ti panunot ko. Nung itatang ko, maawatan na. Nilang mamim ti ayang ti parikot. Wan nga, Rod. Saan pa'y lagayam ang nakalipat iti napalabas da ka ni Tata Anton? Maawatak matket di ti inam. Kat sapay ko maawatan na ti sitwasyon ta. Di ka madanagan, Ronald. Ipakaawat ko ka ni Mami dayta.
Barang ininot a maawatan ng tumatlaang ti amin. Kumusta, Ronald, anak? Saan ka di nagbaliw kan ka ni Bettina? Saan ba, tatang? Nasaya at no kasta. Nagsarita kami asaan kami apa-apekto iti aramidan ti inana. Mangnamnama kami, adumteng to ti gundaway amaawatan ti inana ti amin. Ani amat nga minin ni Celia. Nabayagin dayday nga maging gaita. Nasakit pa ilang tinakam na. Kastao na siguro, ti panagayat na idi kada kayo, tatang. Uwan nga ta. Ang nas kan alipatin nanti amin. Gaputan na addaan kami itibuko da pamilya. Sa bagay, maawatak ni Madam Celia. Pinilit dagayam nga impakalay sa ni Sir Amado. Patsek nga dalatarimusi nga panagayat na kini Amado. Gaputan wawan, impatangken na kumaide adi na kayat. Sa bagay, husto kayo, tatang. Ngamkas itinakunak. Nas ka nalipatan min ti amin. Gaputa talaga asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Ay, paglakit din. Tada ka pa'y dito'y kumedor, ineng. Nabartak kayo, Madam Celia? Saan? Basit lang tininom mi. Kadang itigagayam ko. Gaputa kayat ko lamayaw awan to'y saam. Amarik nak. Ha? Apay ngamin aya, ana nga unigas at Ha? talaga adyak mawatan tigasan. Apay nga ta, apay nagayaya amandak. Anya ti pasol ko, tapno mapasam kanyak ti kastoy. Ay, Madam, apay ka di nga man. Aklunak nga aking kaita. Nasakit tinakam ko, itinapasamak. Iti ayan, ayat mikin ni Anton. No iso siguro din nakiasawak. Naragsak mat siguro. Ay, Madam, nabartak kayo. Ala, usto dahitan. Saan? Kaya't ko lang ay ruwarte sakit. Tinakam ko, ineng. Maturog kayo kit din, Madam. Talaga akasta. Saan ada kayo tinay kare iti tunggal maysa? No diket da kayo ni Sir Amado. Awan mati makitak aparikaut. Gaputan na saya at mati panagbiagyaw. Kan, adaan kayo pa'y itinasingpat kan nabintas nga anak. Nabartak kayo idi kalman, Mami. Kat tila imbagbagayo kanina na ining. Ha? Mami, pangaasiyo. Di yan parigatan ti bagiyo. Adamot ni Daddy ti biyagyo. Gamapay kasta kayo pailaang. Panunutan nyo kumama, tasyak ti masaksakitan iti day tangar aramidan nyo. Masaksakitanak. Gapu iti sakit tinakam nyo iti napasamak iti relasyon nyo kani Tata Anton. Ita, ipagpagalyumatan ti pagragsakak. Anya? Diyo ka di ayatan ni Daddy, Mami. Apay asaan kayo ang makalipat, iti napalabas yun. Oh, ala, panawan nakpay dito'y Bettina. Iturog ko labit, nasakit ti ulo. Panagkunak kat awanan ti parikot iti relasyon ta, Ronald. Wan nga rod, Bettina. Kasla nagtalnamat ng ti inam. Wan nga ron, saan na kasi di akanayon na nga idagulit nga agwin na swasta. Sapay ko maatakas tang agpayso. Wan, Ronald, kat nawayata itan. No kastaron, agkalay satan. No umanugot ka.
Awan ti makita ka parikot iti dayta, Ronald. Iso sige. Planwen tan ti maipapan iti panagkalay sata. Tatang, napagnumuan mi kanibiti ng agkalay sa kamin. Ay kat nasaya at ano kasta anak. Nagsardang mata ni Madam Celia amang irang-rang iti panagwinaswas mi. Isa pa nagkunak, awan mat siguro ti parikot. Bareng naawatan ng ti amin na nakaw. Tano ibalod na pailaeng ti bagi na itinapalabas. Da kayo mat kinibiti na ti apektado. Barang nakaamiris ang tatang. Nabayag matan sipod kinasarita na tayo. Isasapay ko maata nakaamiris mat ngagpaison. Kaano nga iti plano yu apa nagkasar? Pagsaritaan mi pa'y data kanibiti na tatang. Ala, pagsaritaan nyo ana imbag day ta abanag. Ket pakaamuan naktaw no dumanon tan. Pare, si kanto ti best man ha. No kasta, agkasar kayon kanibiti na, pare. Plan-planuan min ti panagkalay sa mi. Nasayat no kasta, pare. Kano ngay? Awan pa Rug-rugyan mi pa lang ti agplano. Kunak no intun sumaron no abulan, pare. Dahil ti plano mi pare. Ngam imbagak adagusan kami ka, tapno di kan makapagkadkad. Ala, hun pare. Basta, pakaamuan nak to. Kasla excited ka launay, Bitina. Talaga nga excited ak Arlene. Apay, anya ka di nga min dayta nga ibagam. Napagnumuan min ka ni Ronald nga agkalay sa kamin. Oh, agpaiso? Wan, kad si kanto ti maid of honor ni. Wow, makiasawa kagaya man. Congrats in advance. Plan-planon mi pa'y matlaang, Arlene. Kat da kayo iti best friend na ti agpartner. Tapno, da kayon tumat ti sumaruno. Anya? Mami, Anya day jay iha. sapay ko ma, taawan parikot iti dayto nga ibagak kada kayo. Anya ka di dayta. Mami, napagnumon mi nga minan ka ni Ronald, ti panagkalay sami. Anya? Anya nga tati isungbat ni Madam Celia ken ni Bitina. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay weta alawas na pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinamag ni Tata Anton ni Madam Celia. Nuan niya ti makagapo, no apay adi na kayat ni Ronald, apara iti anak na. Imbagamat ni Madam Celia, agapo iti napalabas da. Impalawag ni Tata Anton, arumbang aklonan ni Madam Celia. Asan nga isuda ti naikari, iti tunggal maysa. Iti panaglabas ti bulan, saanen arang-rangrangan ni Madam Celia ni Bitina. Isu ang nagplano da Bitina kan Ronald, ngagkalaysadan. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Mami, Anya day jay iha. sapay ko ma, taawan ti parikot iti dayto nga ibagak kada kayo. Anya ka di dayta. Napagnumuan mi nga minan ka ni Ronald, ti panagkalay sami. Anya? Saan ka di nga imbagakan kaawaswasan yon ti relasyon nyo? Mami, kunak man naawanan ti parikot iti dayta. Nagtal na kayo matan. Ngam ita, kastamanan ti ibagayo. Basta! Maudi day tuyon apan nakisaritakan ka, Bitina. Waswasan yon ti relasyon nyo.
kasanungay itan, ma'am. Saan ba't nga umanamong ni madam iti panagkalay sayo ka ni Ronald? Daytarod ti parikot ko, Nana Ineng. Sa bagay, no nakasaganan ti amin para iti kalay sayaw, awan maramidan ti inam, ma'am. Sa bagay, husto kayo, Nana. Ay, unay matan ni Mami. No apay ngamin asaan ama ka mubon na. Jakman amo ka ni Mami, Nana. Sa bagay, maamak siguro amasakitan kayo akas itinarik na iday. Ngamnaskan ko mga awatan na ti amin. Asaan nga isuda ka ni Tata Anton ti para iti tunggal maysa. Buwan nga roda, kan maysa, naanos man ni Saramado. Daytarod kat, Nana. Ngamjak maawatan ni Mami. No apay kasta unay ti sakit tinakam na. Kaano ta ka di amapan makisarita ka na Madam Celia, may papan iti panagkalay sayo kini Bettina. Napagsaritahan mi kan Bettina. Nga oresan tayo na makisarita ka ni Madam Celia, tatang. Nay, apay ngay. Amangan ka nung amin no aduti sa una, kat parikot laang ti ipaay na. Sa bagay, nahustuan kayon iti edad, anak ko. Kabailan yun na planuin ti amin. Ang masaysaya at kumaano, kadwa tayo ni Madam Celia. Ngamda dyan nga ron. Amangan noon, nagadumanan ti sa una. Ang kasanon ngay, no adda parikaw, no saan tayo akasarita. Sa apay kumatawan parikot, tatang. Kan kuna ni Bettina, ano na planon ti amin? Awan siguron ti maaramidan ti inana. Nalpasan dagiti invitation cards ta Ronald. Rugyantan ti agiwaras. Wala. Excited akon para iti umada ni akalay sata. Oras siyak. Day tatir uray ka gundaway. Sapay ko ma, tanaan nayas to ti amin, Ronald. Wan Bettina. Ken mesa. Dalpasan ti plano. Awanan ti makalapad iti kalay sata. Husto ka. Matungpalon ti kalay sata. Uray ni Mami, dinan malapdan ti kasarta. Wan. Ay, panagkunak. Marigatan nga ag-move on ni Mami. Gapo iti sakit tinakam nga impanan na. Wan nga ron. Kasaron no dapay ti amam. Sigurado masakitan iti aramidon ti inam ita. Wan nga rod, Ronald. Iso anak ko nakitibagi. Nga addamot pagsayaatan ti kaawanan. Tapno saan amasaksakitan iti aramidan ni Mami. Talaga gayam adin akong ikabkabilangan, Bettina. Mami. Inwaras yu gayaman dagiti invitation cards yo. Na plano yu gayaman ti panagkalay sayo. Ngam apay adi mo man lembag baga kanyak. Pasensya kayon, Mami. Uray kasano ti ayat ko amang ibaga iti amin a plano kada kayo. Kanayon nyo mat ngamin at tubngaran. Talaga gayam adi mo maliklikan day chay a Ronald. Apay, anya ti addakan kwa ng awan iti sabali. Adakan kwa na aminan agalad a birbirukak iti may sa alalaki, Mami. Iso nga ingkadeng kon ti makikalay sa kwa na. Ngam kasano, no aramidan na matikas iti naramid ti ama na kanya. Kasi tinakunakon, Mami. Sabali ti sitwasyon mi, iti sitwasyon nyo idi. Kan maysa, talaga asaan ada kayo tinaikari para iti tunggal maysa. Tangay dinak ipangpangag, Bettina. Makaammo kang arudan iti biyag mo. Basta jak kayat dayjay a Ronald a parakan ka. Saan? Pangasiyo. Di panaw ng Bettina. Saan? Ronald, Saan? anak. Ronald, agring ka. Kanya ka diti mapaspasamakan ka. Diyos ko. Tagtagainap na kayam. Umunod kayo, tatang. Saan anak katrang ka na ita? Apay anak. Kanya ti mapaspasamakan ka. Nagdakas din ay tagtagainap ko, tatang. Ha? Kampay di. Agsarsarita kami ka na Bettina.
Idi kalaat nga ada nang ipanaw ken ko na. Agpukpukawa kano amang laplapan ken ko na. Ay, Isang tinakariingak. kunaklakit dinuan niya. Tagtagainap laing dayta anak. Di mo unay pakariribukan dayta. Mabuti nga tatang. Amang ano pumayso. Saan, anak? Di mo ngamin liwayan ti agkararag. Amang ano palagit dayta ti Diyos. Kaputa maliw-liwaya mo ti komunikasyon mo kenkwana. Aging gayta. Sa anak lata makaid na pare. Apay ka di pare. Gapoy tinaytagtagain na pwede na minsan. Amang ano da ka sa partaan na dyan. Ay na, sika talaga pare. Tagtagainap lang dayjay. Pare, Relax ka laeng. Kunada, ano umadan iti panagkasar? Adda ti kasta. Kontra amlatan. Agkararag ka, pare. uwan pare. Kanayan mat nga kararagak. Di awan nga ron ti pagdanagam. Kunakan ka, pare. Awan anyaman na dayta. Tagtagainap lang dayta. Ita man pa'y akas lagi magat kayong aglinis itaglawlaw, bebang, ineng. Ay, wan, madam. Nasken analinis ti aglawlaw. Gaputa umadanit ti panagkasar ni Ma'am Bitina. Ay, wen, madam. No saan ngamin anaurnos ti aglawlaw, da kayo matlaang ti may babaen. Anya, Wen, madam. Ngamen, kunaan to dagiti tattao, adakkel ti balay ni Madam Celia, ngam nagrugit may ti aglawlaw. Dakkel to apakasarsarita nyo dayta, madam. anya akasar asasawan nyo. Awan ti mapasamak akasar. Ha? Anya ti kayat yu asawan, madam. Ha? Ay, awan, lipatan yun timbagak. Ala, tarimanin nyo ti agdalos dita. Na, Anya nga tati kayat asawan ni madam. Ay, sos, amangan mo't no ada plan-planwan na sa balay. awan mo't siguro, ineng. Naasarla siguro iti panang sutsutil mo kan kuana. Nagmayat nga ro na sutsutilan. Rumwarte kinabruha na. Di mo't inton bigati pa nang itulod tayo ay tinaduma amaramat iti kasariyaw iti balay dabiti na anak. Uwan tatang. Tapno mayring pasan ti daduma akasapulan. Wen atanay, manulaangan nga aldaw kat kasariyaw. Uwan nga ro tatang. Kat magagaranak. Kastoy gayam tirik na ti agkasara. Ay wen talaga magagaran ka. Ngam kagiddan mo't dayta ti isisirak mau iti baraw nga estado ti biyag. Ne, apay nga pare. Saan mo nga umatras dayta masabat tayo alugan? Uwan nga ro pare. Ammo na akargado tayo. Kat saan nga aglisi. Ay, unay mo tanda kita. Gaputa special tilugan da. Sandan nga aglisi. Ay, Nay, dim saag ti driver. amangan no saanan nga umandar tilugan da. Rumor damat amin na. Kat adarmas da. Anya ti kahit asawan da ito pare. Anya tirami din ta. Ang kalma ka lang pare. Urayin tayo ida dito Tapno maamuan tayo no anya ti gagara da. Amangan mat no adadakas a plano da. Nimot Madam Celia ti umasidag kada tayo. Orahin tayo masidag pare. Madam, anya ka dito kaya tasawan da ito Tagay saan ka amala itinasaya at asaritaan. Daytoy nga rod teramidak tapnuliklikam ni Betina. Ha? Ronald, ikarim amanipod ita. Sardengamon ni Betina. Ngam apay ka di madam. Natulagan ti kasarmi. Sumagmamanulangin nga aldaw ti parabsen. Awan ti parikot iti dayta. Mabalin pa'y nga ibabawi ti amin. Mabit lang kabsat. Saan kumamot a kastoy?
Bayan tayo kuman, wanya ti plano dagiti ubay. Saan ang mabalin ko naklangarudan? Di yu imbagbagaan na plano yung kaya man ti amin. Isong ad-adda makarik na ak iti sakit tinakam kan gora kada kayo. Ngam Celia. Nalpasan ti saritaan. Awan ti mapasamak akasar. Kat no talaga nga ipapilit yo. Jak agpangadwa amang papatay kada kayo. Anya? Ha! Buyet! Yag mo te paltog! Madam, saan kumakasta? Saan? Mabutang kayo matlagayam. Agyaman kayo, ta saan adita muging yo ti pinuntak. Ngam ulitak ti imbagak. No ipilit yo ti kayat yo, talaga paltugak ta banga-banga yo. Iso adimon gamdan ti makisinarak kan makisarita ken ni Betina. Kaputaman nipod ita. Tiyakon parwaron ijay balay. Tatang, ayos kayo kanilaan? Ay, awan anak. Nupay kasta unay anerbyos ko itay, gapo iti naramid ni Celia. Ay, talaga gayam adakas ti panunot daydi a tao. Ay, Impang tana tayo. Sigurado, ano ipilit mi ti agkalaysa? Dakkel ariribok ti mapasamak. anya nga ro ti plano yu ita. Panagkunak, agpagad kami kanitatang no ituloy mi ti plano mi. Isong itantan tayo pa lang. Bareng agmamaw tumot lang ti pungtot ni Madam Celia. Huway nanak. Kastapay lang ti kasayaatan amaramid ita. Apay ngay, saan mo tan asumangpot da Ronald? Adda inyag da kanya kasurat. Anya surat day ta, mami? Surat ni Ronald. Anya? Surat ni Ronald kunak. Ala, basa umon. Mabit lang talukatak. Tabasaak no anya tilinaon day ta surat. Betina, pasensya ka ngam. Saan ang matuloy ti kasarta? Naamiris ko asaan kagayam nga ay-ayatan. Oh, nalawag day tabi na Betina. Kunak tumat ngamin, manglilipot day di tao. Saan ka mamating aramidan ni Ronald daytoy, mami? Amok nga aramid jo daytoy. Anya, di nakpabasulan. Pasensya kayon, mami. Ngam talaga adyak mamati. Amok ada kayo ti akin aramid iti daytoy. Amok nga impamuspusan nyo ti amin. Tapno saan ang matuloy ti kalay sami. Anya, Kagurgura kayo, mami. Anyan daytoy nga inaramid nyo. Di na kami ba'y pinampanunod. Dakkala pa kay babay nak daytoy. Kagurgura kayo. Mambitina, rumar kayo pa iti siladyo. Mangan kayon. Agyaman naklangan, nana. Ngam pangaasiyo. Panawan dakon, tadya kayat timangan. Ang ma'am, manon nga aldaw, adi kay nangnangan. Awan mo't langan ti serserbi ti amin, nana. Naibabain akon iti entero a lugar tayo. Ha, Nagsakit na bebang. Apay nga datiin akas ka ni mami. At ila ang bagin at ipampanunutan na. Nasaysaya at siguro no di naklangan impas ngay. Tapno jak nga pasaran ti saam nga iso amis mo ti mangipaay kanyak. maawatan ka, mambitina. Amok no kasano kasakit ti inaramid na. Ang pangaasim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Mangan ka. Agyaman nagiti panangisakit yung kanyak, nana. Ngam talaga kagurak ni mami. Kadyak amo no aginggat ka ano amapunas na ito'y amarikrik na kankwana. Mambitina. Sige, nana. Panawan da kung dito'y. Rumwarak tulangan.
Inton mabisina kon. Kita day tayo suram, Bettina. Dakalan timrasan ti Bagim. Da kayo matlaang ti makagapo. No apay akas tuyak ita, mami. Anya, Sapay ko mata mapakawanak ti namarswa. No kasta unay ti gurak kada kayo. pagimbagam ti pinanunot ko. Iso ngayong pamuspusak ti amin. Ti kunayo ket di. Tila ang bagyo ti pampanunutan nyo. Saan dak nga ipatpatag? Iso akas to'y ti inaramid nyo. Saan nga iti kasta, Bettina? Pudno ti bagbagak, mami. Iso na saysaya at siguro. Numapo kawaklaangan iti imatang nyo. Tapno mapnag kayon. Anya. Anya ti kayat asawan, tinaibaga ni Bettina. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryetay ita alawas na pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kaaldawan ti panangitulod kumada Ronald, iti mausar iti kalaysada, iti balay da Bettina. Sinabat idan ni Madam Celia, nga dakadwana nga armado a lalaki. Nagpaputok nga ron ni Madam Celia, kat binalaagan na da Ronald, aliklikan na ni Bettina, gandinan patuluyan ti kalaysada. Gapu iti dayta, kastaunay tigura ni Bettina, kan ni Madam Celia. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas na pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kita day tayo suram, Bettina. Dakalan timrasan ti Bagim. Da kayo ti makagapuno apay akas tuyak, mami. Anya. Sapay ko mata mapakawanak ti namarswa. Gapu iti kasta unay agurak kada kayo. Pagimbagam ti pinanunot ko. Iso ngayong pamuspusak ti amin. Ti kunayo ket di. Tila ang bagyo ti pampanunutan nyo, mami. Saan dak nga ipatpatag? Iso akas to'y ti inaramid nyo. Saan nga iti kasta, Bettina? Nasaysaya at siguro nung pumanawak langan. Mapukaw akong iti imatang nyo. Tapno mapnag kayo. Anya. Wan, mami. Tangay ipagalyo amin na pagragsakak. Nasaysaya at siguro no pumanaw akong diti balay. Tapno did akong makitkita. Tapno agtalnamot tanti panunot yo. Saan ko maakasta, Bettina? Di naklang amin maawatan, iha. Pasensya kayon, mami. Ngam talaga kagurgura kayo. Isadya kun kayat ti agnaad pa'y diti balay. Anya. Ito ko mga daw ti kalaysami ka ni Bettina, pare. Pare Ronald, Nagsakit ang panunutan. Nagpintas ti plano mi ka ni Bettina. Gapoy ti inana, kastoy ket din tinapasamak. amok no kasano kasakit tinapasamak pare. Ngumnas kan nga aklunam. Nuda kayo at talaga ti para iti tunggal maysa. Madanon to na ita. Pare, amo tayo ti kabaalan ni Madam Celiang aramidan. No ipapilit tayo ti kayat tayo. Ang mga nuad-addang agpaggad kayo kanitata Anton. Tayo da nga rod, pare. Iso ay sakripisyok ti ayat ko kon Bettina. Jak ipilit ti panagkalay sa amin. Ngam agnanayon nga iso ti adda di ti porsok. Nakakaasim at ni Ma'am Bettina, bebang. Wen nga rod, ineng. No apay ngamin akas jay ni Madam Celia. Wen nga rod napaidam launay. Kaslakay kayat na masakitan ti anak da. Jakman ammo iti daydi a Madam Celia. Di na pinampanunot a masakitan ti anak na.
Kan may babaen ko nama. Agasam man. Amo ti entero a lugar tayo nga umadanin ti kalaysada. Ngam kala at asan na natuloy. Win nga rod, ineng. Angam, anya ngay. Uray ado ti ibagbagata. Awan mo't lang ti Serbina. Wan nga rod Ungtan na tapay ni madam. Amo matan ni madam mo. Bruha nga rod. Tangiwat mo, ineng. Amangad numangag na ka, kat sirmonan natamanan iti may nga oras. Agpakada akon kan ka, Arlene. Patuloy ti planok nga umadayo. Anya? Uwan, no agtali na adak namin ditoy. Ad-ada masaksakitanak lang, gapo iti napasama. Ay, unay mo't ngaminan ay ti kastoy. Uwan nga rod, Arlene. Kat agtali na agka kumalata dito hardware, Sana bale, agsubli akto inton makailiw-liwagak. Sana bale, tanaanos mat ni mami kada kayo nga empleyado na dito Wan matkit di Awan makunak iti dayta. Kat no makitam to ni Ronald, pakibagam nga awana kung dito lugar tayo. Ngam ibagam nga urayan na ti panagsubli. Ay ngam apay nga taasan nagpakpakita ka. Sigurado ang mabutang day chay, Arlene. Ngamin, nagpudno kanyak ni Boyet. Idi umayda kumakano itulod dagiti mausar para iti kasarmi. Sinabat ida da mama. Kat pinaturungan ni mama ni Ronald iti paltog. Binalaagan ida ni mami nga agpaggad ti biyagda. Nugamdan na pa ni Ronald ti agpakita kanyak. Anya? Ay unay matanday tan? Wan, Arlene. Dayta ti pudno. Isa ang maawatak ni Ronald. Ngamang namnamaak. Nga agkita kaming tumutlaang adwa. Nana Bebang, Nana Ineng, mabalin ka di atulungan dak amang ipan kadagiti bag ko ijay lugan. Ay, katwan mambiti na. Ay na, talaga gayam apatuluyam ti umadayo, mambitina. Uwan Nana Bebang, kat agbati kayo pa dito Di yu baybay antibalay, kastamot ni mami. Ano sa nyo kuma? Tano pumanaw kayo, amok adi na kabailan ti agmaymaysa. Ay wen, mambitina, di ka madanagan. Ang agsubli kan to Wan Nana, agsubli akto. Kayat ko ti pumanaw, tapno makalipat Alaw, wan mambiti na. Maawatan da ka. Kat agan-anad ka iti papanam. Agyamanak, Nana. Kat sapay la kuma. Tama kay liw-liwag ka adagos iti papanam. Kailiw ko ni Bettina tataw. Maawatak ti marikrik nam, Ronald. Gampang nga asim. Taos to kumanday ta arak. Isumit ti kanayon mo nga inumain. Awanan na sa serbit yamin kanyak tatang. Nadadaalan na namin pinsan ti arapap ko para ti masakbayan. Anak ko, saan nga agpatingga ti amin dita? Amangan no adda plano ti namarswa. Iso na pasamak ti kastaw. Apay, naulpit unay ti gasat kada kami. Anya ka rin tinagbasuran me, tapno madosa kami akastoy, tadang. Di ka kumaagsao iti kasta. San adusa dayta? No di kahit karit kada kayo adwa. Tapno ad-addapay amapatib kariyaw ti pakinakam yo. Ganti ayan-ayat yo. Nga uray anya pa ay ti mapaspasamak. Namabalin, oray mapukaw lakuman. Taureyan niya tiraramidag. Tsak may liwliwag ti saam amarikrik nagtatang. Kailiw kon ti anak ko. Sa dinungat ati ayan na itan. Basol yung mga men, madam. No di yung kumapinakibiyangan ti relasyon da ka ni Ronald, saan apimanaw? Anya? Kay sumat, madam. Linapdan nyo ko mga men ida grubrubwat. Aglablabas kan ineng.
Kasla sa anak nga amo iti kasta pa nagsasaom. Ay, pasensya kayo na, madam. Hanggang talaga kastoy laang ti panagsasaok. Amuyo matday ta. Iso amay ruam kayo kuman ah. Tasyak pa iti agadjas para kan ka. Ay, saan kasta, madam? Ngam, suri nga rudan. Diakon ululitan. Sumardeng kan, makaumadeng denggan dagiti bagbagam. Ronald, rumwar ka ditan, tabangan ta. Day, saan pa nga taan nakariing ti anak ka? Sumrikak man laing nga niti salid na. Ronald, nay, nakariing ka mo't gaya main. Nga maapay adi ka agsaaw. Saan? Saan ka umasitig kanyak? Pangasim. Ha? Anya ka din ti mapaspasamak kan ka anak. Sakday to'y, ni tatang mo. Saan? Di na kami tangran. Pangasim. Anak, saan ka adangran? Sakday to'y, ti amam. Pangasim. Isubliyo ti kaayan ayat ko. Pangasim. Sa balin ti mapaspasamak iti anak ka. Subliyo. Madadadail ka din ti panunot na. Welcome abroad, Bettina. Thanks, friend. Talaga nga inuray mo ti sa sangpot ko, Katwan friend. Mabalin mat aya asaan? Agyamanak, friend. Gaputad da ka apangiyab kasak iti sakit tinakam ko. Ay na, friend. Agayam ta. Iso anas ka na tulungan ka. Jakmet kayat nga agnanayon ka amalmalday. No mga minsan akas deti naramid ni mami. Sa anak siguro akas to ita. Oh, sang-sangpot mo pa ilang, friend. Iso asaan akas ta ti panunutam. Pasensya kan, friend. Nga maging ka ita. Uray adda akong diti adayo. Kasta unay ti dagsan ti barukong ko. Kailiw ko unay ni Ronald. Kumusta mo't nga taitan? Ala, ikararag ta. Asapay kumatadumtan to ti panawan nga agsabat manan ti dalan nyo. Ket ituloy yu tinaputed a relasyon nyo. Sapay la ko, ma friend. Gaputamang namnama ak iti kariidi ni Ronald kanyak. Nga uray anya ti mapaspasamak. Syaklat ta ti ayatan na. Nakarubot kayo, madam. Mapan kami ijay balay da Anton. Anya? Ay, apay ka de, madam. Kaya't ko lang nga punkan, nga awan ti pakainaigan da ya Ronald iti ipapanaw ti anak ko. Ay na, awan mat siguro, madam. Awan mat ti komunikasyon da. Iso garo da kastaunay ti sakit tinakam ni Ma'am Bettina. Nga men, di na amaw no anya ti mapaspasamak itan ka ni Ronald. Kenunak mat akayat ko lang nga punkan ti amin. Ay, sa bagay. Tapno, mapanyumat laang kitaan ni Anton. Anya? Ay, katuwan mat. Sumardang kan! Di mo amo ti sasawam! Napanan da Madam Celia ijo balay da Anton. Anya kanungay ti mapandaalaan, ijay. Mapan na kanupan kan. No talaga nga awan ti pakay naigan ni Ronald, iti iya adayaw ni Ma'am Bettina. Anya? Sigurista nga rod, bebang. Iso ako nak nga mga no kayat na lang ang makita ni Anton. Ha? Wan, bebang. Ada nga rod suspitsak. Ang mga no kayat nang agkatuluyan da ka ni Anton. Iso nga impamuspusan na ti panagsina da Ronald ken Bettina. Ay, na yan. Nukas taman bilang. Ay, nalabos nga aramid. Tila ang bukod na apagragsakan ti pampanunutan na. Nukas taman bilang. Ronald, anak. Tulungam kumamit ti bagim. Di mo itulok nga abakin na katisaem amarikrik-nam. Papigsaem ti pakinakam mo. O sino ka? Sakday to'y, ni tatang mo. Di nakpampanawan Wen, anak, di ka pampanawan. At daak laing di to'y. Isungala, mangan kan. Nay,
papadamon ngay. Agsubli ka di ka pa'y nangan. Ay, nagtarayo na si Mrak iti selid na. Kaslada ka buting na. Ay, Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak ko. Isublim ko matilimbong ti panunot na. Aday tatigayem mo, James Barawk. Nudaduma, natal na. Gam nudaduma, kaslada ka sarsaritan na. Gam kaaduan na, kaslada ka buteng na. Ay, kaasimat ni pare Ronald, tata. Panagkunag, na-depress, gapo iti nagdaldalanan na. Kanatroma siguro iti inaramid da Madam Celia idi kadatayaw. Ay, no apay nga minakasday ti inaramid da iday. huwan nga rod, tata. Dabiti na ken Ronald itan ti kakaase. Kang runaan ti anak ko. Kakaisu na lang aruden nga anak ko. Kastoy pay lang tinapasama ken kuana. Saan kayo ang mapukawan iti namnama, tata? Agtinulong tayo. Ipakita tayo iti doktor ni Ronald. Tapno agsubli ti limbong ti panunot na. Ay, agyaman akbarok. No kuma makontakta ni Bitina tagpatulong takin kuana. Imadayon ni Bitina, tata. Isu ada talatan ti agtinulong. Tapno mapaagasan ta ni Ronald. Anton, mayak ta kayat ko adamagan. No adaan mo yo iti iya adayo ni Bitina. Awan ti ammo mi may papaniti dayta Celia. Nagbaligi ka na anang lapay diti panagkalay sa dagiti dua. Isu apang nga asim. Sardengan na kami metain. Anya? Imadayon ni Bitina, gapo iti sakit tinakem nakin ka. Isu apang nga asim, tadi kan mangriribok. Anton, itaata nagsina da Ronald kan Bitina. Mabalin ka di nga ituloy ta dagiti arapa apta iti. Aniya? Wan, Anton. Nawayata matan. Natayan na di amado. Natay matan na di asawam. Dahito'y siguron ti gundaway. Tapno ituloy ta dagiti karin-karita iti. Di mo ammo ti sasawam, Celia. Aging ka ita. Si kapay laang ti adda dito'y puso. Pasensyakan. Ngam di kan ay ayaten. Inayat ka nga agpaiso iday. Ngam sipod na amok ti ina ti anak kau. Ison ti inayat kau nga aging kaita. Awanin ti lugar mo dito'y pusok, Celia. Anya? Wan, Celia. Kat pumanaw kan. Kat sapay lakuma, taday tuyen ti maudi ayu umay mo dito'y balay ko. Nagsakit tinakam ko ineng. Nabartag kayo, madam? Nasakit tinakam ko. Kastaw na iti panang pabayin kanyak na ijay nga Anton. Apay ka day, madam? Dinamag ko, numabalin nga ituloy mi tinaputan nga ayan-ayat mi. Dinakidin kayat. Talaga nga ubaw ti panagayat na. Anya? No kasta. Napanyo inaram ni Anton, madam. Dinamag ko lang, numabalin nga ituloy mi ti ayan-ayat mi. Kamsaan ka nung garod? Ay? Talaga adi na kan ay ayatan, madam. Agam, sinulisog mo kuma. Inarakop mo itinairaut. Saka nagpasaklaut. Barang nagwine. Di nakpagpungtutan, ineng. Ay, kunkunak lang dayjay, madam. Ala, maturog kayo tapno mausawan kayo. Bayan yun ni Anton. Saan ada kayo? Di para ititunggal maysa. Ronald anak, rumwar kan, tama pantayo ijay syudad. Amangan mat no saan pa anak kariing, tata. Nakariingan day jay, gamno da duma.
saan la sumungbat? Ala, lokatan yulatan ti ruangan ti silid na, tata. Ronald anak. Ha? Awan ni Ronald dito'y silid na? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dengger. Tituloy ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imadayo ni Bitina iti lugar da, tapno mailiwliwag na, ti saam amarikrik nana. Kastamat unay ti sakit tinakam ni Ronald, iti napasamak iti relasyon da kan ni Bitina. Anang itunda, iti pan nakadepres na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ronald anak, rumwar kan, tamapan tayo jay syudad. Amangan matnusan pa anak kariing, tata. Nakariingin day jay. Ngamno da duma, saan la sumungbat? Lukatan yulatan ti ruangan ti selid na, tata. Ronald anak. Ha? Awan ni Ronald dito'y seled na. Saan nyo kadi nakita rin mo ritay, tata? Saan, Baraok? Ay na, sa dino nga tan tinapnapanan na. Ala, padasan ta birokan, tata. Ngamno saan ta mabirokan? Agpatulong ta kadagiti kalugaran tayo. Ay, sapay kumata saan pa'y nga imadayo ti anak kaw. Ay kaasin taw no sa dino laditan ti baka dandanunan na. Amo kasyak ti pagsarsaritaan nyo ining, bebang. Ha? Wan, amok, nabarto ka kidikalman. Isuasanan anaskan nga parupayo kanyak data. Kan saanan anaskan apagsaritaan nyo. Talaga mo dito ang bruha. Napigsa ti suspit sana. Ay, madam, saan mo't ada kayo ti pagsarsaritaan may? Suspit sayo lang data. Ha? Ay, wen, madam. Ni Mambiti na ti pagsarsaritaan may. No, kumusta mo't nga tani ti ayan na ita? Ha? Ay, naragsak siguro ah. Anya nga rod kat kinaykayat na matim matayo. Ang anya ka di timbagbagak idikalman ha? Ay, kwa madam. Na, di ka katawa ineng. Ay, kwa ngamin madam. Nakunayaw anapan nyo impod no ni Anton Tiriknayo ken kwa na. Ngam pinabainan na kayo laang. Iso nagbartek kayo. Anya? Amangan mo at no aramid mo lang dayta ineng. Ay, siyak ti mang paneknek, madam. Pudno ti imbaga ni ineng. Anya? Talaga nga imbagayo ti kasjay. Oh, Wen madam, saan kayo madanagan? Saan may nga iwarwaras nga inlab kayo pa'y laang ken ni Anton? anya? Narikos tayo amin ng asityo dito'y lugar tayo, Barok. Kam talaga di tayo nakita ni Ronald. Oh, Diyos ko. Sapay la kumata mabirokan tayon. Huno saan? Makalagip nga agsubli iti balayo. Anyan ti kastoy. Anyan ti napadpanunot ti anak ko. Ay, apay-api manaw. Saan kayo ang madanagan, tata? Aramidag amin akabalak. Tapno matulungan kayo. Tapno mabirokan tayo ni Ronald. Ay, jakon ka ba ilan ti agbiyahe? Tapno mapan ko kumabirukan iti kabangibang nga ilay. Kumamang tayo iti kapulisan, tata.
Barang isuda ti makatulong kada tayo. Wen baraw, katagyaman naklauna ititulong mo. Si kalaan nga inti amo kapag patulungan. Oh, agluluwa ka manin, friend. Jack maalilaw ti bagik, Cherry. Kasta unay ti iliw kun ka ni Ronald. Ha? Numalaglagip ko tinapasamak iti biyag ko. Nagdagsab ti riknak. Nagsakit. Gaputa saan natuloy ti kanlay sami ka ni Ronald. Kan makariknak iti gura ka ni Mami. Iso ti puon kan makagapu ti amin. Ala, punasam tigura iti kaunggam, Bettina. Oray kas di tinaramid ni Ma'am Celia. Inamlat na day chay. Ngamjak maliklikan ti bagi ka makarik na iti gura. Kaslasaan ko ngamin nga ina iti dayjay nga aramiden na. Maawatan ka, friend. Ngam di ka pa ibalod iti gura kan sa amarikrik-nam. Ag-move on ka. Kat mga barwanan ka. Tapno masaganaam ti masakbayan. Apay nga may ka dito'y balay, Anton. Nakapagpanunot ka ka din. Ay ayaten na kadimot lang. Saan, Celia? Imayak, takayat ko adamagan kan ka. No adamom iti panagpukaw ni Ronald. Anya, mapukpukaw ni Ronald ko na. Wine. Di nakpapasulan, Anton. Awan ti amok iti dayta. Siguradum lang, Celia. Tanumaamuak nga dagayang pa kay naigam iti panagpukaw na. Agpinasin siya talaangan. Anya? Ngam no talaga nga awan ti amaw. Dispensarin nak iti umay ko dito'y balay mo, Madam Celia. Nangagmo ka din ti damag, bebang. Anya ka di dayta, ineng. Mapukpukaw ka nun ni Ronald. Kat, sa dinungay, tinapanan na. Dayta nga ron ti parikot ita, bebang. Sapay napukaw ka no ti limbong ti panunot na. Anya? Wan, bebang. Kaasi nga ron. Ay, na-depress siguro. Gapo iti napasamak iti ayan-ayat da ni Ma'am Bettina. Wan ka no nga ron. Sipod na pasamak ti kasjay. Isu kanumet ti pan nakapukaw na iti limbong ti panunot na. Tata Anton, diyo ko mabaybay ang tibagiyo. Diyo unay pampanunutan ni Ronald. Jak mawatan ti riknak barok. Kasla na pukaw nga minin ti gaganay gayak. Hagaputa di tapayla na birukan ti anak ko. Saan kayo ang mapukawan iti namnama, tata? Inyuman kun kadag iti kapulisan. Tumulong dang agbirok. Ay, sapay lako ba nga raod? Tamabirukan dan ni Ronald iti kabiitan na panawain. Wan, tata. Awan imposible iti Diyos. Agawid akong ijay lugar mi, friend. Ay, panawan nakgaya man, friend. Pasensya kan friend no panawan kan. Narigat man para kanya. Ngam nabayagak ngamin nandito eh. Maawatan ka, friend. Ngam pangaasim ko tadi nakliplipatan inton makaawid kan ijay lugar iyo. Namnamaam date na, friend. Saan kanto ang malipatan? Iti kinabayag ko dito eh. Di kanto pa'y nalipatan. Sa bagay, amo ka na pudno ka agayam. Isa amang namnamaak, adinak tumalipatan. Un friend, ikarik date na. Kat agan-anad ka dito ha. Kanti ka na yun ko nga ibagakan ka. Ag-move on kan. Lipata mo'n tinapalabas. Kat sangwam ti agdama. One friend, agyaman ak unay kan ka. Madam Celia, kasla di na kayo inawawagan ni Ma'am Bettina. Tsaka mo iti dayjay a babae. Linipat naksiguron. Saan mat siguro, madam? Amangan pa'y kit diya no nagkuyog dan iti dayjay a Ronald. Ay, saan, madam?
Damag ko, di daam mo ti ayan ni Ronald itan. Dayta nga rood, amangan no nagkuyog dakin ni Bettina. Saan nga rod, madam? Gaputan na damag ko anapukaw ni Ronald tilimbong ti panunod na. Kitkilaat ang nagpukaw dito'y lugar tayo. Anya, nukasta, agbalan ni Ronald. Wan, madam. Ay na, naladaw kayo gaya man iti damag. Tiyak na damag dayta. Kunak ano saan akas ta tinapasamak kan ko na. Nga manyangay kano ti makagapo. Naabak nga ta kano ti pakinakam na. Gapo iti saam anarik na. Sipod saan anatuloy ti kalaysada ken ni Ma'am Bettina. Anya. Anton, maladingitan na kitinapasamak ni Ronald. Apay nga imay ka manen, Celia. Tapno umay ko ibaga ti panakipagreknak itinapasamak kan kwa na. Amom kadaya kas taunay tigurak kan ka. Di kan kayat amakita. Ngam apay nga agkarasubli ka dito'y balay ko. Ha? No idi kat inayat ka, saan itan? Gaputa tumok no sa dilangit, tigurak kan ka. Anya? Sika ti makagapaw, no apay anapukaw ti anak ko ti limbong ti panunod na. Gaputa linapdam ida iti panagkalaysada kini Bettina. Naragsak da kumaitan. Oh, pasensya kan, Anton. Sana ka ba ilan apunasan da ita panagpasensyam ti saum amarkrik na Celia. Kat pangaasim, tadi ka nagpakpakita pa'y kanyak. Gaputad adda amakarik naak itigurakan ka. Mapukpukawan ako ni tinamnama James Barok. Tata Anton. Sa dinungatan tinakadandanunan ni Ronald. Si bibiyag pa'y nga ta. Mamati ak si bibiyag pa ni Ronald, tata. Iso na lang, tayo madayo. Madudugunay ti barukong ko Barok. Gaputawan man la ti maramidak, tapno mabirukak ti anak ko. Tata. Amang ano basura laeng ti kankaninda. Amang ano matmaturog iti kalsada. Ket ti dakais, abang ano dangdangran dagiti natatangsit at tao. Sapay kumatasaan akas ta, tata. Sa nabali, agluwasak, intun malpas ti panagmulak. Mapanak to ijay syudad, barang masalaw ko ijay. No sana mabirukan dagiti pulays, mabirukan tapay nga ta, James Barok. Uwan, tata. Mabirukan tayo pa ni Ronald. Basol ni Celia daytoy. No saan ko mga mina nagbali naman naging bubukod, sana napasamak ti kastoy. Ala, tata. Punasan yu ti pungtot yu ka ni Madam Celia. Tapno saan anakarkaro at dumagsan, day tarik nayo. Kaslasaan kayo ang makaid na, Madam Celia. Ay, Apay ka di, Madam. pampanunutak ni Ronald. Napukaw nagayam tilimbong ti panunot na. Wen ka no nga rod, Madam. Kaasimot. Nasingpot a tao. Ang kasjay kit din tinagbanagan na. Tidakas na, siyak ti pabasulan ni Anton. Saan tayo ang mapabasol? No apay akasta ti adda iti panunot na, Madam. Gapo, takas jay ti inaramid yo. Awan basol ko dita. Iso asaan asyak ti pabasulan da. Madlaw nga adda pa nagbuteng ni Madam iti napasamak ken ni Ronald. Ay, sigurado ang mabuting dayjay bebang. Tanuar arigan, talaga nga iso ti puoon ken makagapu ti amin. Ineng, San ka di ahus to timbagak? No di nalinapdan ti kalay sa dagiti dua, naragsak damit kumaitan. Kan saan ana depres ni Ronald? ay, day tangarod ka. Iso a talaga abasol ni Madam. No apay ngamin asaan ang nagpampanunot ni Madam. Jak manam mo iti deja a Madam mo. Ah. Sa ita, agbutang.
Di na ngamin pagkuryente utak na pasig akin natangsit ti muna. Hello, friend. Kumusta ka mo tandita lugar yun? Kastoy, friend. Again enjoy iti basit a karinderya. Kan isap-sapar ko ti agpaint. Talaga na asam ka nga agpinta niya. One friend, sipo dahi skulak, pag-aayat kon ti agpinta. Iso agi matangak iti canvas, kan dagiti mausar iti panagpinta. Kat, anya nga iti ipinpintam ita, friend. Kalkalpas ti rice fields a painting ko, friend. Kat naidumduma ti prospect ko nga isaruno nga ipinta. Anya da ita, friend? Naidumduma, friend. Gaputa may sa ataong grasa ti prospect ko nga ipinta. Anya? One friend, jak man mo. Ngam naging teresak iti day di ataong grasa. Ngamin, nagamo ti rupa na. Tunggal rumuarak, kanayon ko ang makita iti may sa waiting shed. No saan anak katurog? Agtugtugaw. No saan? Agururnong iti babasit abat bato. Kaasimot nga roday ta tao, friend. Inikam ko man iti kanan na. Automatic day ta na, friend. Ngamjak lang amin maasitgan. Tanugamdak nga asitgan, pumanaw mat. Kasla kabutang na ti tao. Iso nga ibat batiklatan at timakan. Kan inikakpay itibado kan ulas. Ngam di namat inusar tibado nga intad ko kan na. Talaga siguro nga awan limbong ti panunot na, iso akasta. O sige, tainton free time ko. Baliwak to ti umawag kan ka, ha? Takita agtuman, inton malpas mo, day ta painting mo. Ni, agbasbasa kayo mo't iti pagiwarnak, tata. Wen baraw. Bareng adda makitak di taoy ana ipablaak may papan iti anak ko abirbiro kag. Tata. Manwa bulan yung tinapalabas. Ngam di tayo pa'y nabirukan ni Ronald. Malagip ko lakit nga raw tinatagtagainap na iday. Nagtagtagainap, sakbay day dinatulag akalaysada idi kinibitina. Anya? Dakas siguro day di apartaan. Jaklaing kang kano, takunak no gagangay laeng. Ay na, tata. Nairanran nala siguro day jay. Jak amo barok. Ayan yan. Sapay kumata dumteng to ti may sangal daw. Amariingak nga dan ni Ronald dito'y balay. Hello, friend. Hello, friend. Kumusta? Nakitam ka din ti painting ko? Kan tiladawan jay tao nga in-paint ko? One friend. Kat, anya ti makunam? Mayat kadimot lang ti painting ko? Friend, saan ka agkamali? Amok la unay jay impintam a tao. Anya? One friend, di nak maalilaw ti panagkita. Ti tao nga ibagbagam kat ni Ronald. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.